Сәлем, достар, сен бүргі мен ұрған қалам, и және көріп отырғандарызай, достар, менің қасымда Нунакун, мистер Пикочик. Қалайсың, мистер Пикочик, все там, көп болды, көріспегелі. Сәлем, достар, қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Бүгін Майнкрафт ойнайын деп тұрмын. Достар, бүгін біз дейтін, Нұрболатпен бірге, достар, бүгін Майнкрафтта, қарапай Майнкрафт емес, достар, біз бүгін Нұрболатпен бірге паркур жасайтын боламыз Майнкрафтта. Сол себепті бұл қызықтау керек шынымен де. Қазірден бастап, достар, лайктаңыз, бас жүріңіздер, арна жазылыңдар, ұзман болсаңыздар. Осындай бір қызықты карта ал, кеттік, Нұрболат, дайынсың ба? Достар, бұл видеоның демеушісі BriggsBet компаниясы. Егер де сіздер спортқа немесе киберспортқа тіккілерің келсе, онда BriggsBet компаниясын ұсынамын. Қалам промокодын жазып регистрация жасайтын болсаңыздар, онда сіздерге 250 000 теңгеге дейін бонус беріледі. Сілтемесін закрепленный комментарийде қалдырам. Барлығына сәттілік. Кеттік ал, портал кремсал. Паркур плюс дейді. Йо-мо-йо, мында түсіп кеттім, мында түсіп кеттім. Далаға кеттік қой, далаға кеттік қой, нормально. Давай, чекпоинт алдық, все. Ху, болды. Че там? Жалпы Майнкрафтта паркурлар өтіп көрдің ба? Мында секрет лавадан құлап қалма. Иә, бұрында. Ну, жалпы оңай мынау, ең оңай уровень, так. Әзірше. Роблокста не, мен байқап жүрмін, сен соңғы кезде что-то көп түсіріп Роблокс. Так, классикаймыз. Айтпасыңдар, арнаға тіркеліңдер қаламның. Достар, Нұрболаттың да каналын тіркеліп кеттің, достар, Нұрболатта жаңа канал бар, летсплей түсіретін. Ойбай, төменге түсіп кеттім мен, мәні болмады маған. Жоқ, нормально, осылай екен ғой, осылай екен ғой, дұрыс екен ғой. Бұл тезетіп отырдық та, мен спидран жасап отырмын бұл карттан кәдімгідей. Так. Четко. Ойбай, ё-моё, ема, дұрыс екен ба? Білмеймін, бұлай болмау керек сияқты, походу. Так, секіреміз, достар, паркур. Менде тоже что-то асығым ойнап отыр, нормально. Так, оп. Нұрболатпен, достар, Майнкрафт ойнаймын ойламадым, достар. Бірінші рет ойнап тұрған сияқты Нұрболатпен Майнкрафт, яғни видеода бірінші рет ойнап отырық. Егер де тағы да қаласаңыздар, достар, Нұрболатпен Майнкрафт түсіргенімді, онда комментарий жазып кетіңдер, лайк басып кетіңдер. Алдағы уақытта ойлап отырық, достар, Нұрболат екеуміз Майнкрафттан бір летсплей бастаймыз ба деп. Ху, ё-моё, сенде тоже жаман емес екенсің, брат. Все, аспанға ұшып отырмын менде. Аспанға ұшып отырмын. Фу. Так, қайда кеттің? Достар, мен вебкамен жүрмін, достар. Я с вебкой. Нұрболат вебкамен. Мына жаққа да бара аламыз, қараңдар. Жоқ, біз да мына жаққа барайық. Қайда бару керек вообще? Мұнда кәдімгі не жоқ па, дұрыс бір направление жоқ па? Инструкция жоқ та? Прайстер айтады ғой мысалға. Бір инструкция жоқ. Мияқпен жүр деп мысалы, мияқта айтпайды. Дым айтылмаған, дым білмейсің, қайда бару. Мне кажется, біз мынанда бару керекпіз. Қазір. Давай ал. Қалай? Жоғары бару керек, жоғары. Ағашқа секіресің, брат, короче, сосын барып маған қарата, ошаққа қарата секіресің. Ағашқа секірдім. Енді мында секірем. Все, болды, мына жаққа барамын сонда. Кеттік ал. Фу. Опа. Нормально өтіп кеттік, достар. Дұрыс өтіп кеттік. Паркур кайф қой негізі. Я. Нормально, по идее, я. Дұрыс екен. Дұрыс барады. Мына чекпоинт бар екен. Чекпоинт бар ма? О, чекпоинт алдық, достар. Так. Асына ма, кеттік асына. Асына түсеміз ба? Точно ма, мен бір қарап шығайыншы. Не бар мында? Мында я, дұрыс екен, астына түсеміз. Кеттік ал. Ема, мына декорацияларын енді әдемі жасаған да. Маған ұнап отыр прям. Мында бүйтіп сезонға секіресің. Сезонға секіресің. Ема, бірінші попытка өтіп кеттім. Опа. Ема, сенде бірінші попытка өтіп кеттім, нормально. Майнкрафтер екенбіз қой, ема. Это заслуживает лайка, достар. Мы заслужили лайка. Давай. Мына шөптерге секіресің, мына шөппен бүйтіп сырған жоғары көтерілу керек. Лиандармен көтерілуге болады. Оп. Опа, мен мүмкіндім. Сен мүмкіндің ба? Мен де мүмкіндім, все болды. Алғастыра береміз, достар. Паркур өтпегелі көп болды, достар, не шыны керек. Майнкрафтта. Сауға. Оп, өттім, все болды. Мына жақтан портал ма? Білмей, түсінбедім. Кірсек кеттік ал. Мен кірем ал. Рисковать етем. Оп, кіріп кеттім, все нормально. Ондай аққа секіреміз. Жалпы қиын емес екен да бұл паркур карта да, мен ойласам қиын болатын бар деп. Или біздердің скилліміз соншама күшті ма? Тез кіріп кет. Так, ашу керек те, тез кіріп кету керек, қараңдар. Оп, десе кіріп кетесің ғой, короче. Давай, Нұрболат. Ой. Короче, баста тез кіріп кетесің ғой. Нет, я туда сейф. Да, мына жаққа барайық ал. Мына жақта чекпоинт. Чекпоинтта өтеміз. Оп. Мына жерде былай өтесің ғой, короче. Мияқта болды. Былай. Ой. Болған жоқпыз ба? Болған жоқпыз вроде. Мына жақта болмадық біз. Қалай ну? Майнкрафтта не бар ма не?
А, мынандай нелер бар ма не? Жанатын. Иә, бар ғой, свеча ма? Иә, свеча бар ма? О, бар ғой, конечно, бұрыннан бар ғой. Бір нешеден бер бар ғой. Распутиндер сұрап кім білет? Бұрыннан бар вроде. Ой, блин, қалай-қалай көтерілесің мына жерден? А, қас. Сейчас угадаю. Ой, жоқ, невозможно. Та-та-та-та. Мына жерден. Так. Ё-моё, не укутты. Мына жерден қалай мінеді? Опа, жоқ. Тоқта, бәлкім мына жаққа секрет емес пе? Мына жаққа секіріп кеттім мен. А, мына жаққа. А, мына жаққа секрет екен ғой. Біз қуамыз, не істеу жүрекпіз. Ой. Все, болды, мына жақта. А, мен запись секретін жасап отқан жоқпын, кстати, Нұрлан. Жоқ, керек емес жалпы. Өзім жасап отырмын. Так. Мында секрем. Фу, нормально. Енді қайда барамыз? Енді. Опа. Енді мында шығар, может. Да, вообще қалай пайда. Сонда шығар, я сонда шығар. Или как тут, подожди. А, бітеміз, қара. Фу, өттім. Ай, блин, өліп отырмын мен. Опа. Ема, өттім. Что за жер? Өттім, нормально. Чекпоинт алдым. Что за жер бұл? Еманы өлтіретін жер ма, бірдене? Так, шықпы кетіп отыр менде. Так. Кір куда? Мына жерде кнопка бар. Кнопканы басамыз. Істеу керек, мына жерде ұшатын бірдеңе бар сияқты мына жерде. Жоқ, ұшпайсың мына жерде ештеңеде. Так, кнопканы бастым. Жоқ, кнопкада ештеңе жоқ. Кнопкада түн жоқ қой. Мына жерде бірдеңе жасайды явно. Түсінбей отырмын әзірше. А, ана астына өтетін бар ғой. Қара. А, қойш. Подземка бар мында. Судың астымен өтесің. А, мен натуре. Так. Оху. И. Шақпен өтемін. А, ана астынан өтесің де, былай көтерілетін жері бар. О, өттім мен. Все, болды, өттім мен. Өтілмей тұр менде. Неге өтпей жатыр? Ана жерде бар, несі бар. Қалай өтпей жатыр? Контрол басасың, контрол. Қазір. Емі ауысып жатыр менде. Өліп жатқан жоқсың ба? А, контрол ма? Бәсе, осы өте ма? Все, енді келдің ба? Все, болды, жалғастыра береміз. Мына жаққа секіреміз. Оп. Мына жаққа. Опа. Сүйеміз. Опа. Фух. Нормально. Опа. Чекпоинт бар. Чекпоинт бар. Лава. Лава құлап кетпе. Ей! Лава құлап кетпе деп едім, сразу құлайсың ғой лаваға. Нормально. Өліп қалсаң не болады мына жақта? Өліп қалсам ба? Білмеймін. Мына нені жеуші? Ягода. А, чекпоинт. Ягода жеу. Чекпоинт бар ғой, ягода жеу. Ай, ё-моё. А, мен қайта айналып отырып қойып кетті. Жоқ, мына жерде басқа жерге барады негізі. Қайта түсіп қалған қалай етті. Қайтадан түсіп қалдың ба? Ема. Қатырдың сен. Мына жерде бірде бар явно. Мына жерде десей түсінбедім мен. Так, қайтадан жоғары көтеріледі. Асты түседі шығар, асты түседі астына. А, асты түседі, иә. Так, суға түс, давай. Ух, нормально. Енді. Енді қайда барады? Бізге мияққа бару керек, походу. Мұнда барып, мұнда секіру керек те, мияққа бару керек деп. Ба. Келдім мен уже. Деп, аясам разрулю деп. Давай. Давай, дұрыстап. О-о. Секіріп. Чуть-чуть қалды, өлеме. Давай. Мына жақтан да секіріп жүрдің. Мынандай. О, жоқ, дұрла. Бітті, өлдің сен, брат. Достар, Нұрболат өлді. Мына жерде бір не болады бүтін мүмкін. Опа, тұр қалдым. Опа. Мен алға кетіп қалдым, Нұрболат. Нұрболат, мен алға кетіп қалдым ау. Жоқ, күт мені, брат, күт. Так. Не келемін қасы көрдім. Мен алға кетіп қалдым, брат, все. Мынандай Майнкрафт паркурлерді айтайын ба, қайдан көрдім? Қайдан көрдің? А, нелерді көрдім? Reddit бар емес па? Аха. Reddit. Андай типа, андай бірдеңе информация айтып отырады, сосын ар жағында фонда біреу не отыра ма? Иә. Осындай паркурлер сол жақтан көрдім. Блин, неге түсіндіре алмайтын болдым мен адамға? Мен түсіндім ғой. Сен әйтеуір мен түсінесің ғой, басқалар түсінбеуі мүмкін ғой. Опа, я чекпоинтнулся, да? Еще түсінбей отырмын, не істеу керек мына жерде. Келдім ба? Иә. Так, мына жерде мен түсінбедім, мына жерде не істеу керек? О, зорға келдім ғой. Мына жерде походу бету керек, қара. Бету керек, астына түсу керек. Бір астына түсу керек екен, ұмытып кете беремін қайта. Мен андай жоғары көтеріле бергім келеді да, мында астына түсу керек па бірдеңе постоянно.
Так, көтерлеміз түсеміз, көтерлеміз түсеміз қо пасыны. Походу. Мына жақ сияқты. А, жоқ та. Мына жақ. Опа. Бит ойналатты. Бит мінетті. Оу. Жо жалпы easy карта достар. Сылқысын описанда қалдырам. Ойнасаңдар бат, бірақ мен әзірше easy дейтіндей, бірақ мен ұтқан жоқпын әзірше. Біз ұтқан жоқ, сол септі әлі айтпа қойық ертерек. Так, мұнда мен мияқтан, мияқтан. Аха, я мына жақтан. Аха. Wisp секретті, секретті, Wisp секретті, Wisp секретті. Басына түсетті. Кеттік ал. Мхм. Теперь куда ошаққа ма? Мхм. Үстіне ма, мә, көтеріліп үстіне түсіп, мен ой, проходу дұрыс сияқты. Сол айтам. Көтеріліміз, түсеміз, көтеріліміз, түсеміз, не өкіп кетті, ну. Ну, жақсы. Тағы да бір. Так, мында, а, мында емес, былай, мында секрет екен. Жоқ, маған ұнаватыр, достар, уровеньдер әдемі жасалған андай бір. О, конец. Да, ну, поздравляем. Қалай? Қалай бұтып қалды? Мөлесім тағы қызық бірден болатын бор деп. Жоқ, достар, мына карта оңай болды слишком. Слишком изи болды, достар. Білмеймін, маған что-то қызық болмай қалды, достар. В общем, міне осындай видео болды, достар. Нұрболат пен, Нунаку мен, мистер Прикольчик пен, короче, үш түрлі аты бар біздің қонақтың. Қалай саған ұнады ма, Нұрболат карта? Жалпы қызық болды та негізі. Жоқ, бұл андай, достар, бұл оңай карта болды енді. Шыны керек. Оңай карта болды, нуптардың картасы сияқты болды, бірақ зато әдемі салынған. Ішіндегі декорациялар барлығы андай. Алған нәрсе, иә. Өткен андай паркурлар көбінесе андай әдемі болмайды негізі. А бірақ мына картада кәдімгі тырысқаны көрініп тұр автордың. Сол себепті кім еді аты? Артемға рахмет, Мапбай Артем дейді. Және тағы көмекшілерге мында. Умар дейді, Теди. Тедиш Apple дей ма, в общем, екі осы адамдар жасаған екен. Рахмет оларға осы картаға. Ал мен онда, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Нұрболат, че там? Онда біз, достар, айтпақшы, қазір біз енді Нұрболатқа видео түсіретін боламыз. Енді Нұрболаттың видеосын мен төменде қалдырамын ссылкасын. Соны көріп кеттіңіздер. Ал осымен аяқтаймын. Сау болыңдар. Пока-пока, чао.